Reka tubagezeho umwirondoro. Nyakwigendera yitwaga Ndayiragije Muhirwa Etienne. Yavutse ku itariki 10 z'ukwezi kwa 10 1998 ku Runundu mu Minembe. Ise yitwa Muhirwa Ruterera, nyina yitwa Miriam Nyanzaninka. Uwo bashakanye yashakanye na mukobwa Jana Chantal mu mwaka w'ibihumbi 2017 hari ku itariki 17 z'ukwezi kwa 7 ku Runundu mu Minembe. Babyaranye abana batatu, abahungu babiri n'umukobwa. Amashuri yize, nyakwigendera yize amashuri abanza n'ayisumbuye, yigiye école primaire kuri EP Tujenge bita kuri Evom. École secondaire yayigiye kuri Institut Minembo. Ubuzima bwa Gikristo. Nyakwigendera avuke mu muryango w'abakristo, bahita bamutoza inzira y'agakiza. Yabatijwe mu mwaka wa 2017 hari ku itariki 25 mu kwezi kwa 2 mu Minembe, mu itorero rya Koedak bakunze kwita abakomite. Imirimo yakoze mu itorero. Nyakwigendera kuko twari tubivuze hariguru, bamutojeje inzira y'agakiza kiri muto. Yatangiriye muri Sunday School, amaze kumenya ubwenge yagiye muri korali ntoya y'abana bita Musingi, abamo muririmbyi. Amaze gukura nanone yakomeje uwo murimo, yabaye muririmbyi mu korali kuru
yo muri urwo rusengero. Yatangaga amaturo muri iryo kanisa ndetse n'ibizacumi. Yaje kwimukira muri kino gihugu hano muri Kenya, yahise akomereza umurimo w'Imana mu itorero ya IPC Gidurayi. Ubuzima busanzwe, yari umuhinzi ndetse n'umworozi kandi yabikoze neza. Ubundi yari n'umucuruzi, yakundaga gukorera urugo rwiwe, yabayeho umucuruzi. Imibanire n'abantu, yabanye n'abantu amahoro, yagiraga urukundo rwinshi cyane. Yakundaga abantu bose atarobanuye ku butoni. Yagiraga ibyishimo byinshi, agakunda guseka. Iyo mwajaga guhura yahitaga atangira guseka, yagiraga ibinyegezi byinshi cyane. Yakundaga umuryango we wose, mbese famiye yose cyane. Yakundaga umuryango we bwite, umugore wiwe n'abana. Iyo yabaga ari mu kazi atari mu rugo, ntabwo yararaga adahamagaye abana cyangwa se umugore kugira ngo amubwire ko abana biwe biriwe. Yarabakundaga cyane. Intandaro y'urupfu rwe, nyakwigendera agiye mu kazi nk'uko bisanzwe. Habaye kuri uyu munsi kwa gatandatu, arabyuka mu gitondo, agiye mu kazi afata moto n'umuvandimwe wiwe. Bageze mu nzira, moto iturika pine, ihita ibaterera, bagwa mu muhanda. Nyakwigendera akubita umutwe hasi, ahita ahasiga ubuzima. Rero nyakwigendera tumwifurije umuzuko w'abera. Basabaga guhaguruka umuntu tumwe tukamwibuka. Murakoze, mwakwika hasi. Koze cyane. Asante sana. Ndumva uyu munsi biragoye kuvuga hejuru ya Ndayiragije amagambo menshi. Ni siku si vigumu, si rahisi kusema juu ya Ndayiragije siku ya leo. Twihanganishe kuko biragoye. Mungu atupe faraja kwa sababu si jambo rahisi. Turashima Imana mbere ya zose yaduhaye Ndayiragije kuvuka mu muryango wacu. Tunashukuru ambaye Mungu kutupatia Ndayiragije kushika. Dukundaga. Alikuwa akitupenda. Ndayiragije yari umuntu w'umugabo mu muryango. Alikuwa mtu mwanaume katika boma. Kandi ndashima Imana kuko yamudutije igihe gitoya. Ametupatia siku chache. Imana ihabwe icubahiro. Mungu aipewe sifa. Ndayiragije ni imfura kwa mukuru waje mu bahungu. Yeye ni mzaliwa wa kwanza kwa dada yangu katika wavulana. Yaje tumwishimiye. Alipokuja tumempokea na furaha. Yarageze n'igihe ciza twari tumukene, na alikuwa kitikafika kiwango kizuri tukwa tunatamani. Ariko Imana iturusheje amaboko kuko nayo yamutanze. Mungu ndiye amepeana kandi ikeneye kumwisubiza. Na tena ndiye ametoa. Nta kindi twarezaho. Hatuna la ziada. Imana ishimwe kuko ari ibikoze. Mungu ahimidiwe kwa sababu ametenda hayo. Ndayiragije yaransaze mu kindi cyumweru. Wiki iliyopita ameniaga. Yarambwiye ngo umuntu azavuga gihari. Ameniambia mtu wana nena wa angali hai. Ariko ntabwo nabitekerejeho byinshi kuko narinzi ko atarwaye, narinzi ko nta kibazo afite. Lakini sikufikiria kwa fikra kwa sababu alikuwa si mgonjwa. Arambwira ngo arashaka kumbwira yuko adukunda. Kaniambia natamani kuambia kama nawapenda. Ndamubwira ndetse urarwaye ufite kibazo, karambwira ngo nukuri ndi muzima, ngo ariko ndashaka kukubwira ko mbakunda. Acha nikwambia kama nawapenda ingawaje mimi ni hai. Ngo urukundo zayumva mu mutima wadukunda, arambaza ngo ese ngo ngaha ngo we niwe mukuru kuri nje, ngo umbwire ngo impamvu ngo mbakunda, ngo se nuko ngo muri ba mama wacu ngo akongera ngo kaka ngo akavuka kwa sogokuru, ngo niyo mpamvu mbakunda cyane. Upendo ambao ni wa dhati kwa sababu nyanya yangu amezaliwa bakunda banyina wabo ngo bagakunda na banyirarume. Kama vile wanapenda washangazi na wajomba. Ndamubwira ngo ntaco watwangira kuko uri umwana wacu. Wewe ni mtoto wetu. Ariko ndumva yuko niho nasigaye mbitekereza ejo bundi ravuga ngo yaransezera. Baada ya hayo nimefikiria nikasema alikuwa akiniaga. Ndayiragije mwifurije iruhuko ridashira.
namsema amlale pema Kize peponi. ngo mvuge byinshi kuri Ndahiragije biragoye Nikitamani kusema mengi si vigumu. Ubundi ndashimira abantu bose mwadutabaye. Nashukuru wale wote ambao wamekuja. Mwagize neza abantu bo muri Kenya. Mmefanya vema watu wa Kenya. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Kuba mwarahagararanye na Mukandahiragije n'abandi bana barahangaha. Mmesimama na jamii iliyoachwa. Mwagize neza. Mmefanya vema. Ndashimira umuryango w'abamuyomba w'abahiga bahagararanye na Ndahiragije na Mukandahiragije. Nashukuru familia ambayo umesimama na yeye. Bahagarara hose atarari, bahagarara aho nyina atarari, nitwe babyeyi biwe ariko ntitwari hano bamwe abandi bari bahari. Ndashimira bakuru banje, ndashimira babyara banje, ndashimira umuryango w'abahiga wose. Familia y'abahiga nyote na washukuru. Imana ibahe umugisha kuko mwagize neza. Mungu awabariki sawa mmefanya vema. Ndashimira abanyakenya bose, abanyagihugu nabo bagize neza. Nashukuru wenyeji wa nchi hii mmefanya vema. Ndashimira umuntu wese uzi ko yagize icakora hejuru y'umuryango wa Ndahiragije. Yeyote amefanya na mchango katika familia hii. Ndahiragije yaguye kure ariko ibintu byose byakozwe n'abantu mwese ndabashimiye. Nyote na washukuru kwa sababu mchango wenu tumeona. Ariko mukora na hata leo mnaendelea kufanya kazi. Niyo mpamvu tuvuze ngo Imana ibahe umugisha mwese. Tunasema Mungu awabariki kubyo mwakoze, kwa yale mliyotenda. Imana yamwijuru mukorera n'izabahemba. Mungu atawalipa. Twebwe ntaco dufite cyo kubahemba. Sisi hatuna la kuwalipa. Ibahe umugisha. Mungu awabariki. Ndashimira bakuru banje bari hano babaye hafi ya Mukandahiragije. Nashukuru dada zangu walikuwa hapa. Ndashimira umuryango wacu wose wabaye hafi ya Mukandahiragije. Familia yetu yote mmekuwa karibu na familia ya Ndahiragije. Ndashimira abana bari baturanye na Mukandahiragije bamubaye hafi. Watoto walikuwa naishi mmekuwa karibu na yeye. Ndashimira abantu batabaye Ndahiragije ku murambo wiwe. Ndahiragije yaguye mu gasozi ariko ndashimira abantu bamukuye aho hantu. Ndashimira abantu bamujanye kwa muganga. Ndabashimira mwese mwagize neza. Ndahiragije byariho n'ivyo ku musozi. Mwese ndabashimiye mwagize neza. Mwagararana nawe. Imana yamwizuza umugisha. Asante. Akoze cyane mukomeze mwihangane. Yesu ashimwe. Twese no gushima Imana. Sisi wote ni kumshukuru Mungu. Kuko Imana niyo nkuru. Sababu Mungu ndiye mkuu. Nishoboye byose. Mungu ndiye muweza yote. Ndabashobora kurogora imigambi yaje. Hakuna ambaye anaweza kumgombanisha. Ndabashimiye kuko nawashukuru sababu mwadukora ikintu cyiza kingana gutya. Mmetutendea mema. Je namenye amakuru nijoro. Mmejua habari usiku. Barampisha. Hawakuniambia. Banga kumbwira. Hawakuniambia. Ako nigiye mbimenyeye. Lakini wakati nimejua habari hiyo, numenya amakuru akomeye ndeshuje ibitekerezo. Nilijua hiyo habari na ilikuwa nzito kwangu. Narayenge ndijoro ryose. Nilitembea usiku mzima. Ariko ndabashimiye abantu bahano. Lakini nashukuru watu wa hapa. Imana ibahe umugisha cyane. Bwana awabariki sana. Ndashimira abahiga. Nashukuru familia ya Wahiga. Aho dukomoka. Pale ambao sisi tunazaliwa. Abahiga ni imfura. Wahiga ni wangwana. Abahiga ni beza. Wahiga ni wangwana. Bagira umutima mwiza. Wana roho safi. Batukora ikintu cyiza. Wamefanya kazi nzuri. Kandi bazikomba kunda. Na wanajua vizuri mimi nawapenda. Narinzi kuko turi nkehwa. Nilikuwa najua sisi ni wachache. Nabyo byaramfunye mu mutima. Na hayo yamenihangaisha kidogo. Nabango se Ndahiragije abona abantu bamuzana. Nikasema je, Ndahiragije atapata watu ambao watamleta. Reko ko mwabikoze. Lakini sababu mmeyafanya n'imigango yose na familia zote bari hano muri Kenya wako hapa katika nchi ya Kenya. Arabana runaka na runaka Bila kubagua fulani. Imana ibagirire neza. Mungu awabariki. Abapastor Imana ibagirire neza. Wachungaji Bwana awabariki. Abantu babwirije Imana ibagirire neza. Yule ambaye amenena neno la Mungu abarikiwe. Abantu baririmbye Imana ibagirire neza. Wale ambao wameimba Mungu awabariki. Ndahiragije twamubonye tumukunze. Tumempata tukimpenda. Tumukeneye cyane. Na alikuwa hitaji kwetu. Igihe bavuze ngo reka ashake. Wakati ulipowadia wa kuoa. Data aravuze ngo washake Ndahiragije akiri mutoya. Baba amesema aoe akiwa mdogo.
akavuga ngo rashari muto ntibizokunda. Wakasema ni mdogo, haitawezekana. Nyina arabanza aranga cyane. Mama yake hakukubali. Kaka aravuga ngo reke ngo ashake. Nyanya yetu akasema aoe kugira ngo tugira abantu benshi, kusudi tuongezeke twaguke na tuwe wengi. Ariko niko Imana yakunze. Lakini Mungu amependa hayo. Turayishimiye. Tunamshukuru Imana. Mungu. Ndashimira Imana ko twabaye abakristo. Nashukuru Mungu sisi kwa sababu sisi ni wa Kristo. Kandi ubukristo mfite na huo Ukristo ni nao si bwo gushakisha, si wa kubahatisha, si bwo guhaha, na si Ukristo wa kutafutisha. Nza numva baba mundi bayi mutima wanje. Nasikia Ukristo wangu katika vilindi vya moyo wangu. Yataja kuba Ukristo, isingekuwa Ukristo, twogiza gahinda, tungekuwa na huzuni, twagira intimba, tungekuwa na kilio. Ariko kuko twamenye Imana, lakini sababu tumemjua Mungu, tukamenya ko Yesu ko ari byose, tukajua Yesu ni mambo yote, turayishimiye, tunamshukuru. Ibundi byongeyeho mara tena ndashimira Ndayiragije, namshukuru Ndayiragije. Twari dufite mwase bikamiro, tulikuwa na mahali kwa mtandao kwa familia ya Sebikamiro. Akavuga neza data, alikuwa akiongea vizuri. Namubwira ikintu, nikimwambia maneno akansubiza neza, ananijibu vizuri. Arambwira ngo singira ikibazo, na ananiambia usiwe na shida. Arambwira ngo zoza kunsura, nitakuja kukuona. Mugiviza numva bikugoye cyane, sababu ninasikia ni magumu kwako. Namubwira ngo ariko se murangana gute? Nkavuga nti jewe nagiye bakira abana bataranavuka. Mimi nimeenda wakiwa wadogo sana. Nagiye namushikiye mukuru wagiye ataravuka. Nimeenda hata dada yake alikuwa hajazaliwa. Nagiye kera. Mimi nimeenda kitambo. Nkababwira ngo se ni gute murangana gute? Muze tumuvuge nzamenye ko mungana. Nilikuwa nasema je, umri wenu ni gani? Ni lazima nione kimo chenu. Arambwira ngo humura kumaze kuba benshi ngo ubuke bwarashize. Akasema farijika, tumekuwa wengi na upweke umeisha. Ndayishimiye ko Imana yabikoze. Nashukuru Mungu ambaye ametenda hayo. Ndashimiye ko yadusigiye abana, dusigiye umuryango. Nashukuru sababu ametuachia familia. Imana ihabwe icubahiro. Na Mungu asifiwe. Shimiye abana basigaye. Nashukuru kwa watoto ambao wamebaki. Baba mdogo agira ikibazo ntazashingura. Baba mdogo ana shida, yeye hakuwe kwa matanga. Umwana bayi wa gatatu ntawazashingura. Mtoto huu ni watatu, hakupata nafasi ya kuwazika. Ariko Imana ishimwe kuko ariko yabikoze. Lakini nashukuru Mungu sababu amekubali hayo. Murakoze cyane. Mmefanya vizuri. Imana ibaho umugisha. Mungu awabariki. Kugoma tukavuga. Tunaweza kuendelea kuongea. Tukarondogora. Na tuongee mengi. Kandi ntacho bizotanga. Haitasaidia kitu. Ariko ndabashimiye ko mwandinze. Lakini nawashukuru sababu mmeningojea. Imana mwese bagirire neza. Bwana awabariki nyinyi nyote. Umuntu ateye intambwe akaza kudufata mugongo. Yule ambaye amepiga hatua akakuja kutufariji. Imana imugirire neza. Na Mungu awabariki. Murakoze murakarama. Asante. Imana imuhira uko ryabera. Tunamtakia pumziko jema. Murakoze cyane. Arakoze, reka ndi ku rugamba yegire hafi nawe akomeze. Ndi ku rugamba akaribie aendelee. Murakoze. Asante. Numva ko aravuga nasaba barya abantu bari kumwe na Ndayiragije nimba bari hafi. Kabla sijaongea, naomba wale ambao walikuwa na Ndayiragije huko kama wako karibu wakuje hapa mbele. Amateko ya turayazi. Sheria tunaijua, ariko ndashaka yuko barya abantu bose bazanye no nyakwigendera. Naomba wale ambao walikuja pamoja na mwenda zake murambabarira, nje nta menshi mvuga, ndashaka kusa kuba tambutsa ariko muze ibieni. Nyamunyura vayo. Nyamunyura karibia. Bafite umuntu bari kumwe, walikuwa na mtu wakoze accident, iwe ni wasigaye mugenzi we yararangije ariko tsigara, na yeye amepata ajali pamoja na mwenda zake. Nicyo gituma mpamagaye bana wonto bose bari kumwe nawe kugira. Ndio maana nimetamani wakuje mbele. Nubwo Nyamunyura ko niwe uwo mutabashe kuza warokotse. Japokuwa Nyamunyura hakuwa, lakini yule ambaye
alikuwa pamoja naye mahali wamepata accident. ijambo yamutumye. Kuna neno ambalo amemtuma. Nanje nyine ndabashimiye Na mimi nawashukuru kuba mwaje kudufata mu mugongo uyu munsi. kwa kuja kwenu kutufariji leo. Ndabashimiye, Imana ibahe umugisha. Nawashukuru, Bwana awabariki. Jewe nta menshi mfite Sina mengi. kuko nageze muri iki gihugu niyo kikigeramwo. Ni mara ya kwanza kufika kwa nchi hii. Kigeze hano nshike aba bana baranyambara. Nilipofika hapa watoto hawa walinikaribisha. Ntabwo aba bana bazabamfata nka mushiki wabo. Watoto hawa hawakunichukua kama dada yao. Bazabamfata nka mukuru wabo. Wananichukua kama mkubwa wao. Kuko iryo mvuze niryo bazabagenderaho. Sababu hiyo shauri ninawapea ndio wanafuata. None je nta menshi mfite. Sina mengi. Ndavuga ijambo Shema mpagaze iruhande. Shema Nitanena neno Shema akiwa karibu nami. Akiwa karibu nami. Jewe nyine ijambo mvuga rya Shema. Neno ambao nitasema kwa Shema. Kuko jewe mpagaza aha je umwanya wanje wari wo kuvuga warejo sinavuga menshi. Muda wangu ulikuwa na mengi. Kuko nyine uyu mwanya mpagaza handi Bisetsa. Nasimama hapa kwa niaba ya Bisetsa. Bisetsa ni ijambo yantumye. Ni neno ambao amenituma. Kuko ariwe warokotse bari kumwe n'uyu. Yeye amenusurika, walikuwa pamoja na huyo. Bisetsa yantumye ngo mvuge ngo mpaye umwana inka. Amenituma nimpee mtoto huu ngombe. Iyo niyo imufashije. Hiyo ni ngombe ya kumsaidia mu buzima bw'iyo kubaho izorera Shema. Hiyo kwa maisha yake. None uko niko Bisetsa yantumye ngo mvuge kuko haye umwana inka. Huo ndio ujumbe wa Bisetsa. Yego, urakoze cyane. Asante. Ntabwo ari gukunda kuvuga cyane, urumva ko uyu muntu niwe warokotse. Huyu ndiye amebahatika akabaki. Kitwa kureka gutambutsa ijambo ryiwe. Hatu kupitisha ujumbe wake. Jewe kuvuga Ndayiragije birangora cyane. Kusema juu ya Ndayiragije ni ngumu kwangu, ariko turagerageza no kwitisha kuvuga. Tutajaribu kuharakisha. Twabanye yavutse tubana. Ndayiragije alizaliwa tukiwa pamoja. Aho nagiye mubonera je ni mu biraro. Mimi nilikuwa nikimuona huko malishoni. Ndayiragije yari umugabo namwitaga umugabo akiri umwana. Ndayiragije nilimuita mwanaume akiwa mtoto. Abahaye Muhigwa inama yo gushingira Ndayiragije ndibaza ko nanje nari bifitemo uruhari. Wale ambao wameshauri Muhirwa usudi Ndayiragije aowe, na mimi nimehusika. Musore ubangutse cyane. Alikuwa mwepesi. Yari umusore ukunda abantu cyane. Alikuwa na upendo. Ndayiragije yarubaha. Alikuwa mtiifu. Ndayiragije yari inshuti yanjye. Alikuwa rafiki yangu. Yari inshuti yanjye pe mu buryo hari rimwe yampamagara saa 7 y'ijoro. Alikuwa akinipigia hata saa 7 za usiku. Ndayiragije yari umujyanama w'umuryango wacu. Ndayiragije alikuwa mshauri wa familia yetu. Uhereye kuri wa Nairobi. Kwa familia ya Nairobi ukageza kuri Bihagire ku isi hose. Familia ya Bihagire ulimwenguni kote. Yari umugabo utanga inama nziza cyane. Alikuwa mshauri. Yari umunyabitekerezo. Alikuwa mtu wa mafikiri. Yari umugabo. Alikuwa mwanaume. Ariko lakini bigeze kutubwira avuga ngo iyo mbuto yeze irasarurwa. Neno linasema tunda likiiva linavunwa. Nukuvuga yuko uyu mwanya wa Ndayiragije wari uyu nguyu. Muda ulikuwa huu. Ndayiragije twabanye neza. Tuliishi vizuri. Yambereye umujana mano Nairobi. Alikuwa mshauri wangu hapa Nairobi. Tuliongea na yeye kwa ushauri. Twaganiriye kenshi. Tumeongea na yeye mara nyingi. Ntabwo narize ko Ndayiragije ashobora kunsiga. Siku anajua kama ataniacha kwa leo. Uko murabona naje ntabwo ndaba mukuru cyane. Na mimi si mtu mkubwa sana. Ariko nije mubuze wabo uri hano. Lakini mimi ndiye mzazi ambaye niko hapa. Byarambabaje cyane bamaze kumva makuru ya Ndayiragije. Nimeumia sana wakati nilisikia habari hiyo. Byarantunguye cyane kandi ndababara cyane. Nimehuzunika sana.
ariko ndashima kuko ndayiragije yabonye umwanya wo gusezera, hari aho yasezeye ku matelefone, Nashukuru sababu amepata muda wa kuaga kwa simu. hari aho yagiye avugana nawe. Kuna wale ambao amewaongelesha. Ndashima ngo ndayiragije afata umwanya wo gusezera. Nashukuru sababu amepata muda wa kuaga. Ndayiragije hari umuntu yaragize igihe akubita amwizoga. Kuna mtu ambaye alikuwa akimpiga wakati alikuwa amekunywa pombe. Oya. Yaragize igihe amwizoga. Alikuwa kuna wakati alikunywa pombe. Ariko lakini mbere y'ukafa kabla kufe, muramba baranda bwa ruhamya bwenge butanga si ushuhuda, ariko yaragize icyumweru cyose atamwizoga. Amemaliza wiki mzima bila kunywa pombe. Icyumweru atamwizoga. Hiyo wiki hari amajambo menshi agiye abwira abantu kuri telefone. Kuna maneno ambao amewaambia watu wengi kwa simu. Ngewe ntabwo nagize umugisha kuganira nawe. Mimi sikubahatika kuongea na yeye. Ariko ndayiragije ndabizi neza kuko yije mu ijuru. Najua vizuri ameenda mbinguni. Ikizo twari tumuzi yari iyo nzoga. Kitu ambacho tulikuwa tunajua kwake ilikuwa hiyo pombe. Kuja mu ijuru ni saa imwe wireze yabikunze. Lakini saa moja inawezekana. Kandi ijuru buriya ni ibanga ry'umuntu n'Imana yiwe. Mbingu ni siri ya mtu na Mungu. Reka ndeka gutinda shimira abantu. Acha nisichukue muda. Mbere na mbere ndashimira umuryango wa bugufi wa Bihagire. Nashukuru kwa familia ya karibu ya Bihagire. Hafi abantu basore mubona bahagaze ahanga ndabona bari kumwe iriya mu kazi. Wengi katika vijana hao walikuwa pamoja nao kazini. Barabanye nabo iriya mu ishyamba aho bari. Tulikuwa pamoja nao huko kazini. Byari bigoye cyane. Ilikuwa ngumu. Byari bigoye pe. Haikuwa rahisi. Bamwe bagiye batega bagenda ijoro ryose ko bari handa ateganya ariko mu karere kamwe. Wamoja walisafiri usiku mzima. Ndababwira ngo mwemere muhaguruke mugende murebaho umurambo wa Ndayira. Nikawaambia tafadhali mufike mahali maiti iko. Barabikora. Wakafanya. Kugeza ubwo bageje umurambo hano. Hadi wakasafirisha mwili ukafika hapa. Ndabashimiye cyane. Ninawashukuru sana. Aba muri bo benshi ni bagize umuryango wa Bihagire ahanga. Wengi ni wa familia. Ntabwo nareka kubashimira. Sitakosa kuwashukuru. Komeze mu abagabo. Endelea kuwa wanaume. Ndayiragije yadusize. Ndayiragije ameenda. Ariko yadusigiye Shema. Ametuachia kijana Shema. Muri uyu muryango wacu. Kwa familia hii yetu. Bagiye tugira ikibazo cyo gufusha abantu. Tulikuwa na bahati mbaya ya kupoteza watu. Abantu bose barafusha ariko twebweho. Ariko ndabisabira Imana kuko bitazongera kuba wenda. Ninaomba Mungu atoe shida hiyo. Dufusha abantu bakiri batoya. Tunakosa watu ni wadogo. Kandi benshi bicwa n'abantu. Na watu wengi wanauliwa kwa watu. Urumva nawe rurafugirwa rutunguranye. Hata kifo chake kilikuwa kigafla. Ariko ndasaba abantu bose mwese muri ahangaha. Lakini naomba watu wote wako hapa. Dusengera Imana. Mtuombee Mungu. Ihagarike ururufi wacu. Asimamishe kifo hiki kwa familia. Dufite abana benshi batagabona abavyeyi babo. Tuna watoto wengi ambao hawakuona wazazi wao. Ahangaha. Wako hapa. Narabitekereje biransiga ntekereje Shema. Nimefikiria kwa Shema. Mbona asigaye ari muto ariko ndavuga ngo turiho. Nikasema amebaki ni mdogo lakini nikafarijika sababu sisi tuko. Tuzamushigikira muri byose, tutamsaidia kwa mambo yote. Kugeza ubwo azaba umugabo nawe. Hadi yakue mtu mzima. Ndashimira umuryango wacu wabihagire ku isi hose. Nashukuru familia yote duniani pote. Uyu mugabo amaze gupfa, huyu alipomaliza safari yake byari biteye ubwoba. Ilikuwa ni uoga sana. Yaguye kure cyane. Alikufa mahali mbali. Bisaba gukoresha ubushobozi bwinshi. Ilibidi tugaramike. Narabahamagaye. Nimewaita. Bagira ngo twagize ibibazo. Nikawaambia tumepatwa na msiba. Ayo masaha bahise ba moralist. Saa hiyo walianza kutoa pesa. Batangira gukora. Wakaanza kutoa pesa. Bakoze umunsi umwe ufata igice cya kabiri, umunsi wa kabiri. Kwa siku ya pili mbona amafaranga ari makeya. Nikaona pesa iko chini. Numva yuko ngomba kwitabaza abadiho. Ikawa lazima ni ombe familia ya wadiho. Magara umuryango wa Nyamudiho. Nikaita familia ya Nyamudiho. Nagerageje umwe abari hanze. Nikapigia watu wa Kongambo. Barongera baranunganira. Nao wakatoa pesa. Bongera gukora neza. Wakafanya vizuri. Aho bari bose ndavuze buri zina ry'umuntu. Aho bari bose. Mahali walipo. Ndabashimiye. Nawashukuru. Mukomeze ubwo butwari. Endelea. Natwe turi inyuma. Na sisi tuko nyuma yenu. Turahanga mu buhungiro. Ijapokuwa tuko hapa. Turi kumwe namwe. Lakini tuko pamoja. Kandi umuryango wa Nyamudiho mukomeze. Na familia iendelee. Mukomeze rwose. Iendelee. Abashimiye n'umuryango wa Buhiga.
Nashukuru familia ya Buhiga, baradufashije nao wamechanga. Buhiga Nairobi mwaragerageje, Nairobi mmejaribu, ntabwo nareka kubashimira. siwezi kuacha kuwashukuru. Imana yo mu ijuru niyo izi ibyifuzo byanyu. Mungu wa mbinguni ndio anajua mahitaji yenu. Imana izabahembe mu byo mwakoze byose. Mungu awabariki kwa yale mmeyafanya. Ndashimira umuryango wa Shanga ari wo barimo ushorewe na Aroni. Nashukuru familia ya shangazi ambayo inaongozwa na Aaron. Bakimara kumenya makuru, Walipo jua habari hiyo, barateza imodoka, wamekuja, bahita baza. walikuja. Hagati y'ibyo ndashimira abantu nibagiwe Bishop Nkuruziza. Nashukuru Bishop Nkuruziza. Ni mukuru wanje ariko ntabwo ari muri uwo muryango wa Nyamudiho. Ni mkubwa wangu lakini si wa familia ya Nyamudiho. Numva ngomba kumutarura kuko yakoze ibintu byakora umuntu umwe. Amefanya kazi ambayo ni kubwa. Yampaye $900. Alinipa $900. Tubivuganye nawe aravuga ati reka tuzigabure kuko abantu mu Bugande nabo niwe bareba. Akasema tugawe sababu kuna watu wanatoka Uganda. Tubaheza 300. Tukawapa 300. Twebwe duheza 600. Akatupa 600. Urumva uwo musaza ntabwo nareka kumushimira hari. Ni lazima tumshukuru. Bishop aho uri ni muri kutubona. Bishop mahali upo ukituona, Ibintu wakoze byarantunguye cyane. Yale ambayo umeyafanya yamenigusa. Numvaga yuko zava muri IPC ariko zagoma muri IPC. Nilikuwa nasikia nitatoka kwa kanisa la IPC lakini nitaendelea. Ndashimira umuryango w'abanyabyinshi. Nashukuru kwa familia ya Wanyabyinshi aho bari hose, mahali waliko, niyo bamanyana yacu. Ndio ambayo wametupa msichana. Ntabwo twareka kubashimira. Ni lazima tuwashukuru. Afite se waburi hano. Kuko baba yake mdogo wa bibi ya mwenda zake. Yes, naramushimye twage tuvugana kenshi. Tumeongea muda mrefu. Twari tumenyanye vuba cyane. Na tumejuana hivi karibuni. Zari twari kirekire. Haikuwa muda mrefu. Twari taravugana menshi. Hatukuongea mengi. Ariko umusaza namubonye ubutwari bwinshi cyane. Lakini mzee huo nimeona ni shujaa sana. Rero nakomere. Aimarike. Ndabihanganishije. Nasema pole. Tukomeze n'urugo ndayiragije turufatanye na jewe nawe. Tusaidiane kwa familia hii. Asize umugore n'abana. Ameacha mke na watoto. Tufatikanye kubarera. Tusaidiane kwa malezi yao. Ndashimira abanyarunundu. Nashukuru watu ambao wanatoka Runundu. Rutebuka haguruka hano. Acha ni msi Rutebuka kuje. Kwari guheza abanyarunundu bakavuga ariko kubera umwanya, sababu ya muda bahagaze hano. Wako hapa. Uyu mugabo ndagutuma ku banyarunundu. Nitakutuma kwa watu wa Runundu. Sinzi umuntu ubahagarariye. Sijui ni nani ambaye anawasimamia. Tumewashukuru kwa yale ambao wameyafanya. Batugiriye neza. Wamefanya vizuri. Barabitabaje baradutabara. Tumewaita wakatuitika. Buryo twasaze bazavuga ngo umuturanyi arakurutira uwo muvukana ariko nayibonye ku Runundu. Nimeona mema kutoka Runundu. Wabwire ko twabashimiye. Waambie tumewashukuru. Murakoze. Asante. Abanyarunundu batugiriye neza cyane. Watu wa Runundu wamefanya vizuri. Bamaze kubona bigoye mbwira gato ngo nafata abanyarundu naje ndafata Bahiga. Tulipoona ni vigumu tumewaita. Bigenda gutyo. Imeenda hivyo. Baduhaye amafaranga. Wametupa pesa. Dukoresheje amafaranga, dufite budget y'amafaranga. Twakoze budget y'amafaranga hafi 3,000. Tulikuwa na bili ya 3,000. Ariko yararenze hafi 4,000. Lakini ikapita 4,000. Turayafite twarayatanze. Tumeyatoa hayo. Nta deni turimo. Hatuna deni. Zakozwe n'abo bantu bose. Hao wote wamehusika. Murumva ntareka kubashimira. Siwezi kukosa kuwashukuru. Ndashimira umuryango wa Karundi wose. Nashukuru familia ya Karundi yote. Cyane abantu ba Nairobi. Sana watu wa Nairobi. Yarantangaje ngishika nagerageje guhamagara abantu ba Kasarani, abarundi ngo mureke dushire ariko basanga bananiye. Nimeita watu wa Kasarani tuongee mara tena lakini hawakukubali. Kuko njewe namenye ubwenge nsanga ndi umurundi. Mimi nimekuwa mzima nikiwa Murundi. Zina rya Buhiga ryaje vuba cyane. Jina la Buhiga lilikuja juzi. N'ubu nkomeje kubasaba ngo mu bwa Karundi mu bukomeze. Na waomba uhusiano wetu uendelee. Abantu ba Gidurayi batubere ikitegerezo. Watu wa Gidurayi wawe kielelezo. Gidurayi ndabashimira rwose. Nashukuru watu wa Gidurayi. Twakomeza tukavuga ariko reka nshimira abantu bose mwese mwitavye hano. Acha ni shukuru watu wote ambao wamekuja. Ni kure simbazi hari bamwe ntazi n'abanizi. Mahali mmetoka ni mbali. Ariko ndibaza kuko mu ntara zose za Nairobi bari hano. Nafikiria watu wote kutoka mahali tofauti Nairobi wako hapa. Ntabwo nareka kubashimira.
siwezi kukosa kuwashukuru. Mwakoze ibintu by'ubutwari, Mmefanya mambo mazuri, mwataye ibyanyu muraza muradutabara. mmeacha mambo yenu mkakuja kutufariji. Ibi byanyeretse ibintu byinshi Haya yamenionyesha vitu vingi kandi byanyigisha ibintu byinshi. na nimepata funzo kwa haya. Ndabashimiye. Na washukuru. Ubundi kandi ubundi rero Mara tena dushimiye abapasiteri batuyoboye. tunashukuru wachungaji ambao wametuongoza. IPC mwagize neza. IPC mmefanya vizuri. Tugire neza. Mmefanya vizuri. Mwaradutabaye kuva tukimenya makuru yuko Ndayiragije apfuye. Mmekuja kutufariji wakati tulisikia habari ya msiba. Twari mu kirori umuntu nahamagaye ni Pasiteri Marayika. Nimemuita Pastor Marayika kuko twari benshi tugeranye ariko nabonye ko ari Pasiteri Ndayiragije, nahise mwiyambaza turazana mu rugo rwa Ndayiragije. Tumekuja pamoja kwa familia ya Ndayiragije. Mwese abo ntavuze, wale ambao sikuwataja ntabwo ari kubirengagiza, sikuwaacha tu. Ndabashimiye mwese. Nawashukuru nyinyi wote. Nishimira Ada kuba waje ukagera hano. Nashukuru Ada kuja mahali hapa. Namukurikiranye kuri telefone kugeza ubwo mubura ku murongo. Nimemfuatilia kwa simu hadi simu ikapotea. Ntabwo nigeze nsinzira. Sikulala usiku. Ndangize nihanganira Muhirwa na Miriam. Ninamaliza nikifariji Muhirwa na Miriam. Hata wengine wote kwa ujumla nibakomere. Farijika. Abambwiye mukobwa. Naambia mkobwa. Umuryango wantumye ngo ukomere. Familia imenituma imarika. Turi kumwe namwe. Tuko pamoja nanyi. Nta kibazo uzagira. Hautakuwa na shida. Gusa bambwiye ngo uzumva inama yabo. Wameniambia usikie ushauri wa familia. Uzabumvire na uwatii. Ntacyo uzabura. Hautakosa kitu. Asante. Arakoze abasigaye banyaruke rwose. Ambao wamebaki waharakishe. Tibarenze iminota 2. Wasipitishe dakika 2. Twihanganiye mwene data mwihangane kuko niwe muvyeyi we. Tumevumilia ndugu sababu ni mzazi wake. Abandi ariko minota nigera ndabaka mikrofone. Wakati dakika 2 ikifika mtamatisha. Murakoze cyane. Asante. Ndabona twe twarambiranye utaratangira kuvuga. Byukuri biragoye kuvuga kuri uyu munsi. Si rahisi kusema kwa siku ya leo. Biblia yaravuze ngo iyo tareba ubwira neza ko Imana mwisi yabariho. Biblia inasema kama hatungeangalia kutenda mema kwa Mungu kwa ulimwengu wa ambao wanaishi, tuba twararabye. Tunge zimia. Tumaze kumva aya makuru ya muramu wanje, tuliposikia habari ya shemeki yangu, njewe ntabwo nababaye kandi ntabwo nakomeretse. Mimi sikuumia, ahubwo naratonekaye. Bali nime utonekara nuko ntacyo bitwaye. Naratonekaye kubera izo mpamvu rero. Sababu ya shida hiyo. Reka tusena bihuse tuhaye mpore ku muryango Famille Restaurante. Tunasema pole kwa familia ya karibu na familia Tandi yo kwa Buhiga na familia kubwa. Turababwiye ngo ni mwihangane. Tunasema pole. Cyakabiri duhaye kwa banyirarume. Neno la pili tunasema pole kwa wajomba wake ndetse n'umuryango wa Chantal, hata familia ya Chantal tubabwira ngo ni pole. Tunasema pole. Nongeye guha n'ubundi mpore. Natoa pole tena ababyeyi banje batabaye ngaha, wazazi wangu ambao hawakuwa mahali hapa, ariko kandi hari ababaserukiye turi kumwe n'abana be. Kuna wale ambao wamewasimamia, kuna watoto wao. Byukuri turavuze ngo mwihangane. Tunasema pole. Igikurikiraho nano mara tena bino bintu byarandenze cyane. Haya mambo yamenipita sana. Tukiraho nanone nabonye abanyakarere biwacu. Nimeona watu wa nyumbani barimo umugabo w'intwari cyane yamfashe kubaka byoza kuvuga Isake Muyomba. Na baba ambaye ni shujaa amenisaidia kwa kujenga boma. Nababonye abanyakarere banyambaye, Imana ibaho umugisha. Nimewaona mbarikiwe. Mfite abishwa banje, nina wipo wangu, bahaye pole. Nasema pole. Hariho bakuru banje n'abarumuna banje turi kumwe hano. Kuna wakubwa wangu na wadogo wangu tuko pamoja hapa. Nanone bahaye pole. Nasema pole. Nubundi reka nze kuvuga izaranganya kwigendera nka 3 kwera umwanya y'ukubwiye. Acha niseme mambo matatu sababu ya muda. Sibye kuko birangoye cyane muri uno mwanya. Si rahisi kwa wakati huu. Banje guha umuhungu wanje twagendanye n'ubundi pole. Nampa kijana wangu pole. Yari mu mwaka wa 6 nawe aravuga byibuze umunota umwe. Na yeye atasema dakika 1. Kubera yuko yarababaye cyane kandi yari umuntu wiwe. Sababu alikuwa rafiki yake. Uyu wanje mwihangane sinzi ko natinze, nari mvuze kuko mu byukuri nashimiye kuba Muyomba bemeye ko nkomeza kuvukana nabo Muyomba babasama. Nimeshukuru wa mjomba wangu
ambao wamekubali nizaliwe katika familia yao. ariko harimo Muyomba Aaron na Kasosi. Nasema kwa mjomba Aaron na Kasosi, Njewe mwumva muri uru muryango ndi umukwe. mimi ni mke wao. Ariko kandi utaragize amahirwe yo kuba nkomezanya n'umudamu nari mfite wa mbere. Sikuwa na bahati ya kuwa pamoja na mke wangu Ariko ambaye amebaki. ni ukuvuga ngo cari nk'icogo kimwe Nyasamaza wapfuye n'uyundi nari mfite. Ilikuwa kama familia moja, Nyasamaza ambaye ameenda, hata na mke ambaye ninao leo. Byatumye dukomeza gusabana n'abano bana wapfuye yabagi wanje. Tuliendelea kuwa na mahusiano hadi leo. Ngo amare kugenda muri umuna we ndamufata n'ubu nije umufite turi kumwariya. Leo nina mdogo wake niko naye hapo. Nukuvuga ndashimira umuryango kwa data uko kwa Buhiga. Nashukuru kwa baba mkwe. Mwene data Ndayiragije, ndugu yangu Ndayiragije yari alikuwa mpole. Simbisobanura cyane. Cyakabi yagiraga amagambo make. Alikuwa akiongea machache kana amagambo y'ubwenge, na maneno yake yalikuwa ya hakili. Akabishuti yanje, alikuwa rafiki yangu. Cyambabaje kile ambacho kimenihuzunisha nuko twari dufite umwana wari waje Bukavu muri umuna we w'umuherezi. Tulikuwa na mtoto wao hapo Bukavu. Yarahageze arampamagara ati mukuru wanje. Alinipigia akasema, mkubwa wangu, ngaho tuorganize rero twishurire umwana ku ishuri, tusaidie kusudi tulipie mtoto ada kwa shule. Kimbabaje nuko agiye twari tarasoza, ariko kandi tuzasoza ikivi twari dushoreye. Tutaendelea kuba impamvu yo gutinda, ariko ndabona bava natinze. Ubwo rero dushimiye abantu bose baje kudufata umugongo. Tunashukuru wale wote ambao wamekuja kutusaidia. Umukobwa wanje Nyanziza namubonye. Kuna msichana wangu Nyanziza. Cyanyuma reka soze. Acha ni neno la mwisho. Kumwe mu bakwe n'ubundi uhagarariye kama mkwe ambaye anasimamia wengine. Sinzi nabonye mwarambiwe, ariko nanjye nari muri bamwe basa nkaho bari kumwe n'umuryango cyane. Kuhagarariye abakwe kama msimamizi wa wakwe Chantal n'ubundi twabanye na muzee iriya. Twebwe tuzabaheza inka abakwe ba muzee. Tutatoa ngombe. Twumve madame Nyakwigendera agirica avuga. Acha tumsikie bibi ya mwenda zake. Amen. Sashimwe cyane. Bwana asifiwe sana. Shimwe Imana kuba nabonye abantu bangana gutya. Nashukuru sababu nimeona watu wengi wamekuja kutufariji huye nacho kwa shida hii ambayo imetukuta. Ibintu bitoroshe cyane. Si mambo rahisi, ariko narakomeye. Lakini nimefarijika. Nakomeye kubera Imana. Nimefarijika sababu ya Mungu no kubw'abantu na watu. Huye niki kibazo ndatabagwa. Nilipopatwa na shida hii watu wamekuja kunifariji. Ndashimira abantu bose bantabaye. Nashukuru wale ambao wamekuja kunifariji. Abonye nabo ntabonye. Wale ambao nimewaona na wengine sikuwaona. Imana ishimwe. Nasema Bwana asifiwe. Na Bwana awabariki. Kindi kandi nshimira Imana. Mara tena shimira Imana urusengero sengera muko gwambaye hafi. Nashukuru kwa kanisa ambalo ninahudhuria sababu wamekuwa karibu nami. Wakristo, pasteri wose wambaye hafi. Wachungaji walikuwa karibu nami. Ndashimira Imana. Nasema asante, Bwana awabariki. Kindi kandi nshimira Imana. Mara tena ndasaba ngo baramubanje baze bampagarara iruhande. Naomba shemegi zangu wakuje karibu nami. Sabineza na Justin na Merci. Merci na Sabineza na Justin. Na Mayina Nyamunyura. Hata na Nyamunyura. Nada. Mayina ndabona andi hafi. Naona ako karibu yangu. Iyo mpamvu musize. Ndio maana sikumtaja. Uyu munsi leo siku rahisi. Lakini sababu Mungu nimeimarika. Sinzi ko navuga ni byinshi navuga ku mugabo wanje. Ni mengi naweza kuyazungumza kwa bwana yangu. Tumaranye imyaka 9. Tumemaliza miaka 9 pamoja na mume wangu. Tuzaranye 3. Tuna watoto 3. Abahungu 2 n'umukobwa. Wavulana 2 na msichana 1. Tumvuga mtasema gaye nimba ari hano ngo atambuke n'umugore we. Naomba Singaye na mke wake wapite mbele. Ukongera muri iki gihugu. Wakati nilifika kwa nchi hii, bere ntaraza twabanye na Singaye ruguru. Kabla nikuje tuliishi pamoja na Singaye huko milimani. Inshuti y'umugabo wanje tutarashakana. Alikuwa rafiki ya mume wangu kabla hatujaoana. Nimewakuta wakiwa marafiki. Yomba barira gatambuka. Akuje tafadhali.
papa Shema abanye neza. Tumeishi na mume wangu vizuri. Ari umugabo ukunda abana, Alikuwa akipenda watoto wake, akunda umuryango, alikuwa akipenda familia. aho uvuka naho mvuka. Mahali anazaliwa na mahali mimi ninatoka. Tiyabatandukanyaga, Hakututofautisha. biramushenga umwe. Nina shangazi mmoja. Kubera uko ngubwo twagiye mu Bugande, tugeze mu Bugande Tulipofika Uganda, umugabo wanje ntiyarazi ngo bazasobanura ngo nyirasenge w'umukobwa ni gute, yamwitaga ngo mushenge. na yeye alikuwa akimuita shangazi. Nawe ndamushimira nibagiwe. Nimesahau naye na mshukuru. Guhumugisha cyane. Bwana ambariki. Ndashimira bazoza bavuye mu Bugande. Nashukuru bazoza ambaye ametoka Uganda. Abizi nawe ntibyari bimworoheye kubw'ibibazo nawe yahuye nabyo. Haikuwa rahisi sababu na yeye amepatwa na shida. Kandi ni muramu wanje dukunda cyane, nawe dukunda cyane. Na yeye ni shemegi yangu ambayo ni mpendwa. Wanje ari umwana mwiza. Bwana wangu alikuwa mungwana, alipenda watoto wake, alikuwa akinipenda, yakundaga umuryango, alikuwa anapenda familia, akunda bashikibe, alikuwa anapenda dada zake, barumuna beca, alikuwa anapenda wadogo wake sana. Kuri ivyo Kwa hayo nasema apumzike pema.